Janice, ani ta maglaag, magparty ani Lagi oh. pahimot dito na yung Lagi oh, beauty. gathering room, magbutang ko gathering room ang likod. Lagi. Gwapa man eh. Gwapa. Buyag-buyag tabi po, tabi po. Wow, nice kaayo, overlooking kaayo oh. Nice. Aliday, aliday. Yes, I'll go na. Kami sa overlooking sa balay ni Janice. Gwapa kaayo. Nice ka. Ani na tapuhon magparty ingos Janice. Agoy kagwapa. First time ko nakani. Laoy. No? Nice. Si Kuan po do, si Belle. Hi. So Janice, My classmate. mga classmate natin. Wow.